Okay. <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada saudara semua dimanapun berada. alamin Di malam Jumat ini Mbak Salim bisa live streaming ya semuanya menyapa saudara dimanapun berada semoga saudara selalu diberi keberkahan, selalu diberi kerahmatan, selalu diberi kesehatan dan selalu diberi rezeki dan ilmu-ilmu yang bermanfaat dunia maupun akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah <tuh> salam sejahtera buat saudara semuanya. Pada kesempatan kali ini Mbak Salim akan membeberkan sebuah keilmuan yang selama ini banyak direquest oleh para subscriber ya. Oleh para subscriber kami, yang mana uh, seseorang tersebut menginginkan sesuatu pagar badan di dalam dirinya, dan subscribe tersebut berinisial FS, ya, berinisial FS. Dia bekerja di eh uh, di pedalaman di Kalimantan. Selama ini dia merasa was-was di dalam dirinya, ya, karena tempatnya yang rawan atau bagaimana ya tempatnya di sana. Jadi meminta ijazahan dari Mbak Salim dan saya memberikan ijazahan lewat live streaming yang kami berikan hari ini yaitu baju besi. Nah, semoga bagi saudara yang mempunyai pekerjaan yang rawan ya, insya Allah dengan ilmu baju besi ini saudara akan dapat menjaga diri sendiri selamat dari pekerjaan apapun, ya, yang rawan atau di tempat yang riskan, yang berbahaya. <tuh> Semoga sinyalnya bagus, ya. Amin. <tuh> nah, kekuatan batin, ya, kekuatan setiap manusia itu sesungguhnya memiliki kekuatan batin dengan melalui tata cara khusus yang bisa jadi satu dengan yang lain dan bisa berbeda caranya tapi sebenarnya intinya sama ilmu tersebut nah untuk menguasai ilmu baju besi jubah besi atau bakar besi di dalam tubuh kita yang melindungi kita yaitu sebelumnya saudara sholat hajat dua rakaat lebih dahulu sebaiknya dilakukan di atas jam 12 malam ya ya setelah nonton video ini segera amalkan jubah besi baju besi ini ya lebih abdul nanti ya jam 12 nanti nah setelah selesai sholat eh, hajat dua rakaat maka bacalah ya astagfirullahaladzim sebanyak tujuh kali sholawat Ya, sebanyak tujuh kali sallallahu ala muhammad wa ala ali sayyidina muhammad sebanyak tujuh kali ya terus membaca la quwata illa billahil aliyil sebanyak 33 kali nah setelah membaca pembukaan tersebut lalu membaca doa inti jubah baju besi yaitu bismillahirrahmanirrahim ya bismillahirrahmanirrahim ajak alakum saranila tahikum mul harra masarabila tahikum mbak sakum. Kita ulangi lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Aja lalagum saranila. Tahikumul harra wasarabila. Tahikum bakat sakum. Ya, kita ulangi lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Aja alagum. Aja alalagum saranila. Tahikumul harra wasarabila takhikum baksakum. Nah, doa tersebut dibaca. Ya, setelah saudara menghafalkan saat menarik nafas, niatkan menarik energi power dan membuka kunci yang ada pada titik doa tersebut. Pada saat mengembuskan nafas, niatkan pada titik ya yang keluar cahaya berwarna putih bayangkan saat saudara membaca doa mantra tersebut ya baca setelah dibaca bayangkan cahaya itu masuk menye, masuk di dalam tubuh saudara yang berwarna putih energi itu putih terang ya seperti warna kilatan petir yang menyebar ke seluruh tubuh saudara Nah, pada saat membaca zikir tersebut di atas atau membaca mantranya, fokus pikiran kita pada titik di tengah dada di sini. Fokus di sini, cahaya itu masuk di sini ya, dan fokus eh, saat tarik nafas secara teratur seperti biasa. Untuk membantu meningkatkan fokus, ya, oleskan minyak, terserah itu ya, minyak yang saudara sukai, minyak wangi-wangian minyak melati, minyak misik, minyak zafaron terserah ya, atau lebih bagus minyak cendana. Nah, oleskan pada nadi tangan kiri ya di sini, oleskan minyak saudara itu di tangan kiri saudara di sini. Ya, nah, tangan kiri satu dan tangan kanan satu di nadi, oleskan minyak ini. Kemudian pada titik di tengah kening di sini. Jadi dioleskan minyaknya di sini sebelum merapal mantra tersebut ya setelah melakukan zikir dan membaca doa mantranya <tuh> ya kemudian eh, saat mena, saat membaca mantra tersebut bacalah tujuh kali ya jadi baca doa mantranya tiga kali Bismillahirrahmanirrahim yang mantra yang kami sebutkan yang kami sebutkan di atas tiga kali ya setelah tiga kali hembuskan nafas pelan pelan nah ulangi lagi sampai tujuh kali tujuh tarian nafas baca lagi doa mantranya saat menahan nafas baca mantranya ya tiga kali setelah itu hembuskan nafas konsentrasi fokus pada dada ya berbentuk cahaya Nah, setelah membaca, setelah selesai sama, eh, setelah selesai tujuh kali, setelah membaca doa kunci, kemudian saudara membaca mantranya, maka tutup ya dengan alhamdulillahirobbilalamin la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakukan amalan di atas ya selama tujuh malam berturut-turut untuk apa untuk menguasai dan untuk transformasi untuk penyelarasannya lakukan tujuh malam berturut-turut ya bacakan doa kunci tersebut paling tidak sehabis sholat subuh ya astagfirullahaladzim sadar la ilaha illallah tadi itu dibaca tiga kali tiga kali dan mantranya dibaca tiga kali itu dibaca sudah sholat, subuh, dan maghrib ya e, untuk hari-hari biasa dibaca. Nah, untuk penggunaannya, saat saudara e, menggunakan ilmu ini ya, dibaca tiga kali dengan cara menahan nafas. Jika digunakan, contohnya buat persiapan untuk e, menghadapi bahaya, bersiap untuk menghadapi saudara akan berjalan ke tempat yang sepi, angker, dan rawan bersiap untuk saudara yang mau berpergian jauh dan lain-lainnya dan lain-lainnya ya yang dianggap saudara berbahaya bacakan doanya sebelum berangkat baca tiga kali dengan cara menahan nafas ya setelah itu usapkan ke seluruh tubuh sambil berdoa memohon kepada Allah SWT semoga hajat saudara terkabulkan nah sebenarnya di saat kepepet atau saat terdesak mantra itu cukup diniatkan saja itu sudah otomatis terlindungi ya saat kita mengingat doa mantranya saja itu akan otomatis online melindungi kita syaratnya saat terdesak nah, untuk mengetesnya ya bahwa saudara sudah menguasai ilmu baju besi gaib itu sudah masuk atau belum atau sudah bangkit di dalam diri atau belum rasakan dengan telapak tangan saudara pada bagian tubuh ya kira-kira sekitar 5 atau 10 cm dari permukaan tubuh yang dites maka akan terasa ada medan energi yang melindungi seperti ini contohnya saudara membaca doa mantranya sebanyak tiga kali tarik tahan lalu sentuhkan tapi jangan disentuh ya sekitar 5 atau 10 cm dari tubuh badan saudara ya saudara lepas bajunya kita tes ya Nah kalau seperti ada daya tarik menarik seperti magnet ya seperti ada min plus seperti ada angin seperti ada getaran seperti ada energi panas dan dingin Insya Allah energi tersebut sudah masuk ya bagi besi tersebut nah doa ini ilmu ini bisa dipakai buat melindungi rumah melindungi pemagaran rumah saudara tempat saudara yang rawan caranya tahan nafas baca tujuh kali ya untuk pemagaran rumah apapun toko tempat usaha baca doanya baca kuncinya astagfirullahaladzim lakulawalabhatailahilandim lakulawalabhatailahilandim itu sebanyak tiga kali tiga kali dan baca doa mantranya intinya yaitu sebanyak tujuh kali dan Nah, saat mengembuskan nafas, saat saudara merapalkan mantranya, tahan nafas, lalu hembuskan nafas, hentakkan kaki sebelah kanan dan tembakkan nafas dan tangan saudara itu melalui energi lewat tangan saudara. Nah, dan bayangkan warna putih energi itu mengelilingi rumah atau tempat usaha yang saudara pagari kemudian pagarnya dikunci setelah selesai kemudian dikunci dengan la haula wala quwata illa billahil alim an sambil, euh, sambil tarik sambil tahan nafas la haula wala quwata illa billahil alim alim an sambil tarik nafas dikunci ya niatkan kepada Allah semoga pemagaran gaib yang saudara lakukan akan ijabai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, setelah selesai, maka tutup ritual tersebut. Untuk jubah besi ini, itu otomatis kekebalan ya. Bila saat kepepet, ya. Dan syaratnya, saudara harus melakukan biji malam berturut-turut ya, yang kami sebutkan di atas itu. Nah, setelah itu untuk hari-hari biasa, setelah sholat sunnah, sholat wajib ya, cukup dibaca tiga kali doa mantranya jadi sangat simpel sekali ilmu ini tanpa puasa. Dan bila ada orang jahat atau orang yang membicarakan kita, cukup mengingatkan saja. Karena saat terdesak ya, otomatis jubah besi itu akan melindungi, me, akan melindungi diri kita menyuruh ke seluruh tubuh. Nah, semoga bermanfaat. Ijazan jubah besi ini kepada saudara semua dimanapun berada silahkan diamalkan bagi saudara yang berkenan dan silahkan diabaikan saja bagi yang saudara tidak berkenan. Siapa tahu nanti suatu hari saudara dibegal, diperampok, ya, dizalimi, maka segera amalkan ilmu jubah besi ini. Semoga saudara terlindungi atas izin rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikutin terus channel Mbak Salim dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.